Señores, boso ta kere ku Evelyn Wever-Croes tin kurason di bèrdat? E señora aki ta bisa ku ta duele den su kurason ku e schoolgeld no por wòrdu pagá i nos ta papia di e schoolgeld bieu, no e schoolgeld ku a wòrdu oumentá bou di su gobièrnu i no e schoolgeld ku awor aki ta wòrdu oumentá sierto kamindanan 100 florin, 150, 125 florin. Evelyn Wever-Croes, ku boso a kaba di skucha papianan, e persona sin kurason ku awe ta bai hasi nèt kontrario loke el a primintí. E señora aki a primintí e pueblo ku e ta bai no solamente baha schoolgeld, eliminá schoolgeld. Segun e, e pueblo no mester paga schoolgeld. E señora aki a bisa ku tende ki airco geld e mucha no por pag'é, mucha no por paga paña. E tempu ku e señora aki ta den oposishon, e tabata hasi polítika barata, polítika di MEP. MEP su style, boso ta kòrda, ta kampaña ta un kos, goberná ta otro. Awe, nos ta den realidat, i realidat ta ku señor Evelyn Wever-Croes ta bai bati e pueblo aki ku medida trobe, e bia aki e mucha inosente di pais aki, nos ta bai konosé oumento, mi ta kere di mas grandi pa loke ta schoolgeld den historia di pais aki. I boso aki ta tristu. Evelyn Wever-Croes ta e gobernante ku despues ku un miembro di famia a kometé korupshon bou di nos gobièrnu, ku el a wòrdu kitá for di trabou i a wòrdu sentensiá pa paga sierto kantidat di plaka bèk, Evelyn Wever-Croes, su primo a haña un trabou den un departamento, un stichting ku ta kai bou Evelyn Wever-Croes i ta kobrando 10 mil florin pa luna. Kiko bai, Evelyn Wever-Croes no por splika, mi ta tende Marco Berlis i otro meneer di su partido, Ricky, tur siman nan ta puntra ku AVP. Mi ta puntra nan dos, bo sai puntra over di funds di otro hende, bai puntra Evelyn, di kon bo primo ta kobra 10 mil florin pa luna, anto di kon esei si por, anto e pueblo lo mester bai paga un schoolgeld astronómiko, oumento astronómiko, pasobra ku skol ya no por karga gastu mas. B'a primintí skol. B'a hasi promesa na skol i den tempu di AVP bo ta bisa, ta 2.5 mion florin so ta kosta. AVP mester stòp viahamentu, AVP mester perkurá pa plaka bai pa skol. Ma kai mira un delegashon grandísimo di hende nan, di yama nan sinbèrgwensa, pa esei nan oumentá preis di awa i koriente riba nos, ma mira nan tur ta viaha, ma mira minister viaha, poko dia ta na Latinoamérika, despues tabata segun na Europa, el a bin bèk un siman despues te trobe na Europa, pa ser tambe trese hydrogen pa nos. Brother, trese solushon pa e problema ku nos ku a kria pa nos. A Bolsonaro oumentá nos preis di awa, nos preis di koriente, esei tambe ta konta pa mama di mucha nan ku mas akurato, mester paga mas schoolgeld. Awe, i mi ta sinta mira kon e mepistanan, e esnan ku ta paga dor di Evelyn Wever-Croes pa manipulá, laba serebro di pueblo, awe nan tambe bisa bo tende, pero crèche ta mas karu ku schoolgeld, ma ta serio, señor. Bo a primintí ku bo ta eliminá schoolgeld, eliminá airco geld. Bo ta pone 2.5 mion florin pa e mucha nan aki nan, bo bai stòp e viahamentu, bo stòp abogado, ku bo hasi oumentá gastu pa friends and family, oumentá e kantidat di viahamentu, oumentá plaka pa abogado i mucha nan un bes mas mi paga. Mi tin ku bisa eigenlijk ku mi ta gradisí skol, ku alo menos nan a avisá na tempu, pasobra normalmente bo ta e palo ku promé ku skol habri, awor aki por ta hende nan mester bai wak, ta kon nan ta bai hasi, ya, por ta komentí menos, pa nan por warda un tiki plaka pa garantisá ku e futuro generashon di pais aki por drenta skol.